Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. I bas minggu enda, rikutken pemere Dibata nandangi kesehaten daging kulanta. Waktu ras kesempaten enda banci sipakeken guna ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami kata enda, radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda sialoken ras ngasup kita makekenca i bas kegeluhenta tep-tep wari. Mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, kerna lias atendu ras kuasandu, si ngasup kami nggejapken ras ngidah uga ulina Kam man kami. Pakeken kami kesempaten enda ngorati katandu, bereken kepentaren man kami, Tuhan, gelah erlayas kari dungna i bas kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endam pengarapen pertoton kami i bas Kristus, reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 1 ayat 5 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana, "Pengajaren enda banci nambahi pemeteh kalak pentar, janah kalak si enggo meganjang sekolahna pe banci erlajar i je nari. Alu bage banci mbages isipatina erti si terbuni i bas pengajaren enda, janah itehna njabap persoalen-persoalen si ibereken kalak pentar. Guna ndatken pemeteh, si pemena si la banci la lit i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la ia nggit erlajar." Cibarendam Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas ngelakoken PA Mamre enda, janah si menjadi tema i bas PA Mamreta emkapen, erkemalangen man Tuhan, nambahi pemeteh guna naluken perbeben geluh. Endam temanta i bas minggu enda. Syalom man bandu kam kerina Mamre, mejuah-juah i bas Tuhan, i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. La lupa kami menyapa kam, kam kerina Mamre si lit i bas Klasis Pematang Siantar, mejuah-juah Mamre. Bage ka pe man bandu kam Mamre si lit i bas Klasis Medan Deli Tua, khususna man bandu kam si lit i bas Mamre GBKP Perumnas Simalingkar, mejuah-juah Mamre. Bage ka pe la lupa isapa kami kam Mamre si lit i bas Klasis Lubuk Pakam, terkhusus i bas Runggun Bangun Mulia, bage pe i bas Tanjung Merawa Kanan, mejuah-juah Mamre. Kam kerina tetap iarak-arak Tuhan ras ipasu-pasuna kerina kegeluhenndu. Bage ka pe, nandangi kekelengenta si lit i bas Klasis Kuala Langkat, emkapen i bas Runggun Dubes nina. Kami pe labo teh kami Dubes enda kai nge enda kepanjangenna. Saja ngenca mejuah-juah man bandu kam Mamre. I bas semangat, i bas gegeh kesehatenta kerina, mari sisempatken ras sibereken waktuta, siorati Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda, gelah nambahi semangat kepentarenta si rehna i bas Dibata nari, si ipakeken kita i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. I bas kita ngorati Kata Dibata enda, sada hal lebe iingetken kami. Tentuna, i bas kita ngalaken perbeben-perbeben kegeluhen. Si kin sebagai manusia, lit nge kerina perbebenta nggeluh me bage. Temana ngenca bede, lang kerina lit perbebenta. Tapi i bas kita ngalaken perbeben e Mamre, tentu pernah ka nge enda mis dat kita solusina. Mis ka dat kita serpang pulah i bas masalah atau pe perbeben si inanami kita. Tapi pernah ka nge enda, i bas kita ngalaken perbeben nggeluh, la dat kita solusina. Jalan buntu ngenca dat. Sementara ketika ada masalah hidup kita, si iperluken kita labo jalan buntu, tapi jalan keluar. Tapi guna ndatken jalan keluar i bas perbeben geluh e, megati kelihken pe la terkelihken. Kelihken reh beratna nina kin kuan-kuan me bage. Akin ikusurken reh beratna nari nge ngenca lalap. Iukuri tambah beratna ras si debanna. Mungkin pernah si inanami i bas kegeluhenta. Bahkan ketika kita jumpa ras perbeben nggeluh, ketika kita berpikir cepat, bertindak cepat untuk mereken solusi, megati labo solusi si hadapi kita tah pe si idatken kita. Tapi justru masalah baru yang datang ke dalam kehidupanta. Erkite-kiteken kita langa bijaksana, langa tepat i bas kita mereken solusi, i bas kita ndatken serpang pulah i bas masalah si ihadapi kita. Tapi tentuna, i bas kita ngaloken kata enda, gelah banci perbeben demi perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhen e, la kita talukenna, la kita ibenekenna, la irampasna kebahagianta nggeluh, marilah kita erlajar erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Sada hal lebe, adi sinen Salomo, ketika ia iangkat ras ipercayaken ia menjadi seorang raja man bangsa Israel, sada hal ipindokenna man Tuhan, emkapen kepentaren. Enda banci sioge erpalasken kitab 1 Raja-Raja pasal 3 ayat 9. Si utamakenna lako banci ngerunggui ras ndalanken dahinna sebagai raja, sebagai orang nomor satu di Israel ketika itu, emkapen hikmat kebijaksanaan. Sebab tek kal ia, kengasupenna, kemampunna si imilikina selaku pemimpin, labo cukup untuk banci ngaturken kerina kalak si nterem e. Ngaturken kalak Israel e labo gampang. E makana si ipindona man Tuhan sebagai sumber kepentaren e, "Bereken man bangku kepentaren." Endam salah sada doa dan harapen Salomo i bas ia ndahiken dahinna sebagai raja. Kekelengen kami kam kerina Mamre, tentu i bas ndalani kegeluhenta pe, la gia kita sebagai raja, la gia kita sebagai orang nomor satu di negeri ini, tapi kita adalah, ntah pe kam kerina Mamre, adalah sebagai pemimpin kam i bas jabundu. Kam orang nomor satu ditempatkan oleh Tuhan mbabai jabundu lako banci erkiniteken ras erkemalangen man Dibata. Jadi, i bas kapasitas si bage rupana me, kai si iperluken kita? Selaku pemimpin i bas jabu, selaku imam i bas jabu, la banci kita ngandalken pemeteh ras gegehta. Ketika itu kita dapatkan i bas kita ndatken pemeteh i bas pendidikan formal, atau pe hikmat si kin enda banci sikataken ntah pe sidatken i bas pendidikan non formal, e kerina la cukup adi la kin kita erkemalangen man Tuhan. E maka i bas perikopta enda, lit piga-piga hal si itekanken Salomo i jenda, lako banci endam dalinta rukur, dalinta berhikmat, ras dalinta mindo gegeh man Tuhan, gelah banci i bas biak-biak erkemalangen e, banci nampati kita guna naluken perbeben e. Sebab la banci perbeben naluken kita, tapi justru kalak si erkemalangen man Tuhan talu kerina banna perbeben, kai pe e si reh ku bas kegeluhenna, em totonta, em harapenta, nggeluh sebagai anak-anak Dibata. E maka si pertama ikataken i bas perikopta enda, iingetken Salomo emkapen kesempurnaan pemeteh enda kerina rehna i bas Dibata nari. Artina, pemetehta e, hikmat e sempurna perdalinenna ketika kita mindo gegeh, mindo man sumber pemeteh e, emkapen Dibata. Jadi, bagi kata kami ndai, arah ja pe kuh nge kita dalinna erlajar. Arah ja pe banci kita erpemeteh ras pentar. Tapi salah sada si ibabai kita arah kata enda, sempurnakenlah pemetehta e i bas kita erkemalangen man Tuhan. Pindo pemetehta e man sumber pemeteh e, dahi sumber pemeteh e sendiri, e me kap Dibata. Jadi dahndu bicara uga kal pe belinna perbebenta, uga kitikna pe perbebenta, adi e ikataken perbeben, kerina kal manusia labo merhat tading perbeben e i bas kita. Kerina kita mau bebas dalam masalah kehidupan. Tapi i bas si enda me Nina Salomo, "Dahi sumber pemeteh e. Dahilah sumber hikmat itu sendiri, e me kap Dibata." E makana si peduaken i jenda arah bahan PA Mamre enda, uga kita ndatken pemeteh e. Pertama ndai ning kami dahi sumber ntah pe si mada pemeteh e, e me Dibata. Adi i bas ayat 7 katakenna guna ndatken pemeteh e, la banci lang harus kita enda mehamat erkemalangen man Dibata. Bagem caranta ndahi Ia. Adi ikataken kita mehamat dingen erkemalangen man Dibata, teridah secara intens, secara terus-menerus kegeluhenta, la kita merhat sirang ras Ia. Adi kita tetap enda nggeluh ras Dibata, la kita sirang ras Dibata, tentuna perukurenta, pemikirenta, sikap geluhta, orat geluhta, kerina kal enda erlayas ibahan Tuhan. Sebab kita i bas kerina paksa si inanami kita, si ilakoken kita, si hadapi kita, kita tetap ersukuten nandangi si mada kegeluhenta. Mindo gegeh, mindo petunjuk, ras pe erpengendes i bas kerina kegeluhenta man Dibata. Adi enda silakoken erpalasken kiniteken ras pengarapen, la banci lang erlayas kin ban Dibata kita, sebab keleng kal ate Dibata enda kita kerina. Ikuhi Dibata kal kerina kai perencananta, iberekenNa tole kesempurnan pemeteh i bas kita makeken pemeteh e, nggunaken pemeteh e, gelah ula salah mpergunaken pemetehta. Menjadi orang yang bijaksana kita i bas ngalaken situasi kegeluhenta enda. Em ulina Dibata e man banta. Alu bage kam kerina Mamre, tentuna i bas kita ngorati kata enda. I bas kita membina hubungen si mehuli lebe ras Dibata, sicidahken uga kin biak-biak erkemalangen man Dibata e dalam bentuk si begiken kataNa, si amini kataNa e ras kita percaya akan rancangan dan kuasa Tuhan, kita percaya akan firman Tuhan e, ras pe kita i bas erpemegi e, tentuna enda me erbahanca turah ketutusenta makekenca i bas kegeluhenta. Kalak maka banci pentar i bas ia ndatken pemeteh erkiteken tutus megikenca. E makana banci ia erpemeteh. Bage ka pe i bas kita reh ndahi Tuhan, tutus kita megiken kataNa. Sipakeken, sipergermetken, sinanami, sigejapken uga kuasa ras kata Dibata e erkuasa i bas kegeluhenta kerinana, maka banci kita pentar. Jadi enda kerina silakoken, siendesken kerina, sipindo e man Tuhan, karna kita percaya kemahakuasaan Dibata e lit i bas Dibata. Ras pe kemampuan ras kuasa Dibata e mampu mbereken jawaban terhadap segala perbebenta nggeluh i bas doni enda. Jadi arah kata enda me kita ididik Dibata, kita enda ibabai Dibata, kita iajarkenNa, ipengasupNa, ngenen kerina perbeben e, la man elakenken nina. Tapi mari hadapi perbeben kegeluhen bersama Tuhan. Hadapi masalah itu, gelah masalah e terdungi salu kuasa Dibata si nampati kita. Masalah la perlu ihindari, hadapi masalah dengan pertolongan Tuhan. Enda me kita ibabai arah kata enda, gelah ula sepele kita ngenen uga Dibata e hadir i bas masalahta, gelah ula silupaken Dibata e, Dia ada bersama masalah kita, bahkan memenangkan kita, mpengasup kita ngalaken masalah e, guna ndatken solusi i bas Ia mbereken serpang pulah i bas kita ngenanami ntah pe menghadapi kerina perbeben kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, perlu kal kepeken kita mengingat cara Tuhan mendidik kita menjadi kalak si tetap erpemeteh, kalak si bijak, si ngasup ngalaken kerina situasi kegeluhen, salah sadana dalanna mendidik kita arah perbeben. E maka dahndu, masalah adalah salah satu kesempatan man banta untuk mempraktekkan kebenaran Dibata e hadir man banta. Masalah si reh ku tengah-tengah tengah-tengah kegeluhenta adalah salah satu sarana mendidik kita semakin dewasa i bas kita erkemalangen man Dibata. Alu litna perbeben geluh Mamre kerina, enda salah sada tangga man banta kerina guna semakin mampu kita ngergaken kegeluhen, ngergaken kebenaren, ngergaken sada prinsip si rehna i bas Dibata nari, seh maka kita jadi anak-anak Dibata si paguh, si la mesunah iombang-ambingken oleh masalah, tapi memiliki prinsip dan satu motivasi yang benar si harus sipakeken i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda, mari sinen lit dua diskusi i jenda, si pemena iogeken kami. Arah ogenta, kai ertina bena-benana pemeteh e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan? Banyak sekali orang mencari ilmu. Melala kal dengan daya dan upaya kita berusaha mendapatkan pemeteh. Alu habis-habisan, jor-joran, dana ras si debanna, kita berusaha untuk memperoleh pemeteh i bas kegeluhenta. Tapi ula kita lupa, awal dari segala hikmat adalah cari Tuhan. Erkemalangen ras mehamatlah lebe man Dibata, gelah ula sia-sia pemetehta e. Sebab langa tentu kalak si meganjang pemetehna erkemalangen ia man Tuhan. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan enggo sempurna pemetehna. Itambahi Tuhan, itambahi pemeteh si idatkenna i bas ia ndatken pendidiken formal ras informal. E maka man banta kerina, kai ertina bena-benana nina awalilah segala sesuatu dalam hidup kita untuk memperoleh hikmat. Jangan lupakan didikan Tuhan, ula lupaken penyertaan Tuhan. Enda me si banci jadi pondasi untuk menyempurnakan segala hikmat pengetahuan si banci ialoken kita i bas kegeluhenta. Nomor 2, rikutken pengidahndu, tindaken kai saja si perlu ibahan kita guna mengatasi lahan kritis si lit i sekitarta. Turiken ras rancang jadi program bas Mamre sektor ntah runggun. Adi kita memasuki nomor 2 enda arah penungkunen enda, asa pengidahta ninta, tentu enda tindaken kai nge enda si harus silakoken untuk mengatasi lahan kritis. Lahan kritis e di mana-mana ada. Saja ngenca megati kita ngatakensa, akibat enggo cedana alam enda, seolah-olah kita tidak memiliki hikmat lagi untuk bisa melakukan tindakan apa-apa. Erkiteken enggo cukup parah. Tapi kekelengen kami, adi sikataken lanai lit gegehta, berarti kita mengandalken gegehta sebagai manusia. Tapi arah kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda, arahkanlah kembali hikmat kita i bas kita erkemalangen man Tuhan. Carilah Tuhan. Hamati Dibata. Erkemalangenlah man baNa. Alu bage, enda salah sada bentuk carata menyikapi hidup kita. Kita tidak memiliki kemampuan apa-apa selain ketika Tuhan turun tangan atas diri kita, atas lingkungan si enggo kritis e, seh maka kai si ijadikenna enda. Alu pemeteh si ibereken Dibata man banta kerina, banci e mengubah pusuhta, mengubah caranta berpikir, gelah lahan e banci kembali dikelola. Dingen kemajuan teknologi arah pemeteh si lit i bas manusia, sempurnaken Dibata si la mungkin e banci menjadi mungkin arah Tuhan mbereken gegeh kepentaren man banta kerina. Mari sicubaken, mari sipraktekken man banta kerina i bas kita ndalani dan menghadapi situasi-situasi si enggo ceda e, disempurnakan kembali dengan pertolongan Tuhan arah hikmat si isempurnakenNa man banta kerina. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, makeken pemeteh si rehna i bas Kam nari, gelah terawat terjaga kerina lingkungen kami i bas penampat si rehna i bas Kam nari. Enda me pertoton pengarapen kami i bas Kristus, reh kami ku lebe-lebendu. Amen.